қырияқтан өзекке ұшаған жерлік. Шылай бет. 18-ші ғасыр башында әдемі қашылған Адмиралтейство бұдың бірнеше бір елтті ма? Илетшелерға қадай білмейм. Шылақадыр әдемінден әкемелер ұсағанлар. Демек бүтін күшінің тегі тұрмышы үш бірен бейленген болған. Мұнда демек тегі, ну, қазір біз бұрауыз бүтінлі башқа бестені әлек. Ол біраз шырағыра болған, мұнда күші көп ауырған. Мен тегі шынлап тез бірінде өзек түгіл бұл, бізді спальный район түгіл бұл, бұл тегі промзона көп болған. Бұл мәшет ұл 2000-ші йылар ортасында, 2003-ші йылда яғышмасам, түзілген мәшет. Картылар яғынан қорасан, ол Рус бистесінің үліші 18-19 ғасырда. Біз балта мәшеті, демәк, қазір мұна сол Адмиралтейство бистесінде тұрар. Қызықлы бинаға да Шамиль Карпишев академиясы. Мұнда Бешбалта яғында 58 революция хаты түзілген ер сақланып қалған. Мұнда балалар бақшасы болған. Әйінде 70-ші йылларда енді балалар бақшасы яшырап биналарға күшкәш, бұл биналар бұшап қала. Қам енді 80-ші йылларда бұл бина яңып тоза. 90-ші йылларында түзілген мәшеті. Екінші мәшеті. Екінші Бешбалтаның екінші мәхәлләсі. Бұ енді совет заманында балалар бақшасы болған уақыты. Мына бұл бош жерлік болып қалған 90-шы жылдарда. Хам мына 2000-шы жылдарда енді мында шөплік қойғандар. Қабір тастары көрінмей, қабір тастары оның юқ дәрежеде енді түп сақланып қалған қабір ташы, есімі де бәлкі анымдағы бұл 18-ші елда қойылған қабір таш, аны енді алып кеттілер, тегі ұрламасынлар деп енді білмем, Милли музей фондларында ма, қайда ма.